Tusagassiutit ilaannikkut tusarnaarlugit naqitalluunniit qupperarlugit, allaaneq ajorami inuiaqatigiit ineriartorneranni inuit tamangajalluinnarmik pilliutaasimasut. Tamanna inunnut marlunnut isummersorfigitissavarput, tassa isumaginninnermi siunnersortimut Asii Chemnitz Narupimut, tarnip nappaataanillu ilisimatuumut Fatuma Alimut. Taakku aamma ulluinnarni sulinerminni inuppassuit naapittarmatigit inuiaqatigiinnilu pisunut malinnaalluartuullutik. Ilumoornerpa nunaqqatigiittut nallinnartutut pileraluttuinnartugut? Nallinnarnersugut naluara, kisianni isumaqatigisorujussuugakkit ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik oqallittoqarpoq nunatsinni, inuuneq qanoq ittoq, inuuneq nuannersoq, inuuneq imaqqortooq pilersissagutsigu, taava qanoq iliortariaqarpugut. Aamma isumaqarpunga ukiut kingulliit 20-t apeqqutit paquminartorujussuartut isumaqarfigineqarsimasut siuliini. Uniffigiunnaarlugit ammasumik oqallissigineqarnissaat piumasaqaatigineqarsimasoq. Tassuunakkullu allannguuteqartoqarpoq ilumut. Imatut immaqa isikkoqalersillugu, allaat ajornartorsiutit annertoorujussuanngorsimasut, immaqa ajornartorsiutit amerlisorujussuusimasut. Kisianni imaassinnaavoq piujuarsimasut, kisiannili eqqartorneqanngimmata isumaqarsimavugut piunngitsut. Uanga isumaqarpunga pissanganartoq ukiuni makkunani inuit akornanni oqallinneq malinnaaffigalugu. Pikialaartoqarpoq, taanna oqallinneq peqqinnarsoraara. Aamma inuit malunnarpoq misillersimanerminnik, misilitakkaminnik inoqatiminnut oqaluttuarusuttut ammasumik. Kisianni tassani unittoqartanngitsoq uanga isumaqarpunga. Tassanngaanniit nassuerutiginninnerminngaanniit aamma ujartuisoqarpoq. Ajornartorsiut taakkua annertuut anigorniarlugit qanoq aqqutissiuussisoqarsinnaava. Taamaattumik uanga nukillaarsaatitut isiginngilara oqallinneq taanna. Ajornartorsiuteqarnitsinnik nassuerutiginninneruvoq, aamma taanna pisariaqarpoq. Taava soorunami eqqartuisinnaavugut nunaqqateqarpugut, pisortat aamma pisussaaffigilertagaat ikiussallugit. Soorlu suliffissaaleqippata inuit taamaalillutillu pilersorsinnaajunnaaruni imminut, nappaalalersimagunik ilaalu ilanngullugit. Aamma nalunngilarput ukiorpassuarni isumaginninnerup iluani sullissineq piorsarneqarsimasoq aammalu saaffiginnittartut amerliartorsimasut. Oqallisigineqartariaqartoq unaasoraara aamma pisortat sullissinerat naammaginarpaa ilumut inuit imminut napatinnerulersinnaallutik iperarneqartarnerlutik imaluunniit soorlu nukatsitsiinnarnertut ittumik isikkulimmik sullissisoqarnerluni. Uanga isumaqarama inuit sanngiiffii qitiutinneqarpallaartartut. Nunaqqatitta pisinnaasaat qitiutippallaarnagit. Taakkua tappiffiginerusariaqarpaat pisortanit sullissisut. Isumaqarama massakkut erseqqissorujussuarmik inuiaat kalaallit isummernikuusut tassa pilersikkusullugu naalagaaffik namminersortoq Danmarkiminngaanniit avissaariartornissaq aningaasatigullu imminut napatikkiartuaarnissaq taanna piumasarineqarpoq. Taamaattumik aamma ilummut qiviartariaqarpugut, oqarta uaguinnaavugut kikkulluunniit pisinnaasaat nukii iluatigisariaqarpagut. Aatsaat taamaaliornikkut nunarput pitsaasumik ineriartortissinnaagatsigu. Ullumikkut suliffissaaleqisut taavalu aamma tamakkiisumik sulisinnaanngitsut, inuiaqatigiit avataanullusooq inissittoortarpagut. Nalunngilarput siusinaartumik pensionisiaqartut amerlasoorujussuusut. Tassani suliffeqarfiit piumasaqaataat apeqqusertariaqalerpoq. Aatsaat 100 procentimik sulisinnaassuseqaruit atorfissaqartinneqarnerat suliffeqarfinni akuersaaginnassavarpugut. Uanga isumaqarpunga tamakkiisuunngikkaluamik inuit tunniussinnaasaat sulinikkut inuiaqatigiinni iluatigineqartariaqarput. Taamaalillutik aamma ikiortariallit illit aatsaannguaq taakkua eqqartukkatit ikilissapput. Inuit sivikinnerusumik aamma ikiorsiissutinik isumalluuteqartariaqartut Taakkua sapinngisamik sukkasuumik sulilerseqqinnissaat anguniartariaqarpoq. Taassuma saniatigut inuit nalinginnaasut kikkulluunniit oqallipput ujartuillutik, taanna oqaatigisara inuuneq imaqarluartoq pillugu ujartuisoqarpoq. Taakkua amerlasuut nalinginnaasumik inuuneqarput imminnut napatissinnaallutik suliffeqarnikkut ineqarnikkut ilaat ilanngullugit. Kisianni ujartuinerat suminnga-una ersiuteqartoq? Inuiaqatigiittut inooqatigiinnitsinni killiffik sunaana, taanna isumaqarpunga inuit eqqartorusuttorujussuanngoraat. Fatuma Ali aperiganni tamangajatta ineriartornermut pilliutaasimanersugut ima akivoq. Det synes jeg bestemt ikke, at det er tilfældet. Der er virkelig mange problemer i det grønlandske samfund. Uanga taama isumaqanngilanga. Kalaallini inuiaqatigiinni ajornartorsiuterpassuupput, ajornartorsiutilinnik inuppassuaqarpoq, ikiortariaqartunik siunnersorneqartariaqartunillu. Pilliutigineqarsimasutut taaneqarsinnaasut. Inuilli amerlanerpaarpaartaat ajunngitsumik ingerlalluartumillu inooqataapput. Sulininni maanilu inuiaqatigiinni naapittarpakka, isumaqanngilangalu inuiaqatigiit ajutuulersut. Inuiaqatigiinni kulturinilu tamani inuunerup ingerlanerani ajornartorsiorfiit takkuttarput, pingaaruteqarpoq tamakku piareersimaffiginissaat akuerinissaallu. Akuerisariaqarpoq inuunermi ajornartorsiuteqartarneq. Kalaallit Nunaanni allanngupiloornersuup nassatarisaanik inuppassuaqarpoq malinnaasinnaanngitsunik. Pilliutitut misigisimasinnaasut imaluunniit taamatut taaneqarsinnaasut. Soorunami inuit tamakku ikiortariaqarput, katsorsarneqarlutik tapersersorneqarlutillu. Pingaaruteqarluinnarsoraarali aamma inuiaqatigiinni ingerlalluartut samminissaat. Taamaaliunngikkutta assiliaq kukkusoq sanassavarput, suut tamarmik ingerlanerliortut, inuit tamarmik imerajuttuusut, kikkut tamarmik aappatik unatartaraat, meeqqat tamarmik sumiginnagaasut, pissutsilli piviusut taamaanngillat. Isumaqarpunga inuit inuunerup ilaani ajornartorsiutinik naapitsinissamut piareersartariaqartut, inuiaqatigiinni ajunngitsunik ingerlasut aamma takutittarlugit. Tusagassiuutitigut ajortuinnaat tusarliortaraanni inuiaqatigiit pillugit assiliaq equngasoq pilersinneqassaaq, taamaalillunilu inuunermi naapitassat artornartut suli artornarnerusutut misiginarsissallutik. Folk på de der normale livskriser, er også, at man også giver et positivt billede af samfundet. Fordi hvis du bombarderer, og når jeg siger du, der mener jeg medierne først og fremmest. Hvis medierne bombarderer folkene med de forfærdelige ting, der sker, så får du et billede af, at der er intet, der fungerer i dette samfund. Og så kommer livskriserne til at virke stærkere, end de behøver at gøre det. Kikkummiukkut ajortunik nalaataqartuusut, tamatta inuunitta ingerlanerani arlaannik ajornartunik nalaataqartussaanerput piareersimaffigisinnaannginnatsigu, arlaatigut ikiorserneqanngikkaluarluta. Isumaqatigisorujussuuakka ila inuunerup ingerlanerani tamaavitta alianartumik tupannartumik nuanniitsumillu nalaataqartarpugut. Taava apeqqutaavoq taakkununnga imaluunniit taakkua anigornissaanut, taakkualu kiinarsinissaanut qanoq piareersimatigivugut. Soorunami inuuneq oqitsorsiorfiujuaannarneq ajorpoq, taanna nassuerutigisariaqarpoq. Aamma meerartatsinnut, inuusuttortatsinnut ilitsersuussutigisariaqartarparput taanna. Taava soqutiginartua uaniippoq, qanoq ililluta qamuuna inuttut nukittuunngortissavagut, sanngisuunngortissavagut, tunniutiinnarnatik ajornartorsiutinut kisianni piumassuseqalersillugit aniguiniarnissamut. Isumaqarpunga uagutsinnut inersimasunut taanna pisussaaffik angisoorujussuusoq. Aamma malunnarpoq soorlu angajoqqaatta nalaanni, taakkua inuusuttuunerisa nalaanni, utoqqaliarsarnerisa nalaanni pissutsit allaapput, soorlulu sooq naammagittarnerujussuaq atorpaat, kigutit kiillugillusooq, ila pissutsit taamaattussaasimammata taamaappumik ila paasinnittaasaqarlutik ingerlasarput. Taava kinguaariitsinnut uagutsinnut nuussagutta, taava uagut sunnerneqarpugut soorunami aamma inuttut ineriartornermut pissutsit qaammaasaqarfiginerulerneri ilutigalugit soorlu oqaloqatigiissutiginissaat pingaartikkaluttuinnarparput. Taavalu taannaannarluunniit immaqa isumaqalersitsisarami ajornartorsiortorujorujussuusugut. Uanga imatut paaserusunnaruara ersiutaasoq inuit piumassuseqarmata eqqartuinissamut ammasumik aammalu peqateqarlutik ujartuinissamut aqqutissanik immaqa aamma nutaanik. Ileqqutoqqanik taavalu angajoqqaatta maligassatut isigisaannut pingaartitaannut illuatungiliinerusutut aamma paasisinnaavarput. Imminut taanna isumaqarpunga aamma ajunngitsuusoq. Hvem er det så, der er ofrene? Ofrene, det er de mennesker, der Kikkummiuku pilliutigineqartut? Pilliutigineqartut tassaapput imminnut taamatut taasariaqarluinnartut, pissutigalugu taama sukkatigisumik ineriartornermut malinnaasinnaannginnamik peqataajumajunnaartut. Ajornartorsiutinillu nutaanik pilersitsisartut, soorlu imminut soqutigiunnaarluni inuunerlulernermik, imerajulernikkut imminut aserorsarluni, soorlu imminorneq, imminut aserorsarnerit sakkortunersarigaat imminut toqulluni. Inuit ineriartornermut peqataasinnaajunnaartut immaqa sunniuteqaqataasinnaanermik misigisaqanngitsut inooqataallutik sunniuteqaqataanatilli. Isumaqarpunga kalaallit inuiaqatigiit ineriartornerat allanngoriartornerusoq. Naqinneq A-miit Z-imut ingerlagaanni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq akunnerinut pisarnissaq. Ineriartornerummammi inuit ilaat pinngitsoorsinnaanngillat ikiorneqassallutik, oqaluttuunneqartuartariaqarlutillu aamma namminneq akisussaaqataagamik, inuunerminnullu namminneq akisussaagamik. Isumaqanngilanga taamaallaat akisussaaffimmik tunineqassasut aammali tapersersorneqartuartariaqarput. Inuunertik akisussaaffigiinnassanngilaat ineriartornissartilli inuiaqatigiinnullu akisussaaqataanerat erseqqissassallugu aamma pingaarluinnarpoq. Inuit ilaasa tassa tapersersorneqarnissartik pisariaqartippaat, immaqa katsorsarneqartariaqarput, ilinniarluarsimasunik ikiorneqarnissartik pisariaqartissinnaavaat. Isumaqarpungalu politikerit aalajangiisartut inuit tamakku aamma eqiigaffigisariaqaraat sullillugillu imminnut akisussaaffigeqquinnarnagit. Uagummi tamatta inuiaqatigiiuvugut ikiortariallillu ikiortariaqarpagut. Meeraat ikiortariaqarpagut. Tassa inuit amerlasuut inuiaqatigiit ingerlanerannut peqataajumajunnaartartut angajoqqaajusarput. Taamaalillutillu meeqqaminnik sumiginnaalerlutik. Taava uagut inuiaqatigiiusugut meeraat ikiortariaqarpagut. Kisianni ajornartorsiutit annertoqaat pingaaruteqarluinnarpoq eqqartortuassallugit oqaasertalersussallugillu. Aammali iluatsittartut amerlanerpaajupput. Sorpassuupput inuiaqatigiinni kalaallini tanngassimaarutissavut aammalu tamakku oqaasertalersorniartigit. Atuartartut isiginnaartartullu pisartunik nuannersunik tuniorakuttoorniartigit. Pingaaruteqarluinnarpormi neriunnermik peqarnissaq iluatsittoqarneranik misigisimanissaq. Maannakkummi malunnarpoq inuit aliatsangaartartut tusaraangamikku pinngitsaaliisoqaqqissimasoq, imminortoqaqqissimasoq. Tamakkuupput tusartuakkagut, pisut nuannersut tusartanngilagut. Taamaattumik ajortut pisartut illuatungilerniartigit, neriuuteqarluni inuunissaq pingaaruteqaqaaq. Soorlu ataatsimik isigissagutsigit pissutsit immaqa marlunngorlugit immikkoortissinnaavagut. Naammattoortarpagut inuit nunaqqatigut utaqqiinnalersuttut pissusilersorsimasut, una ajornartorsiutigivara qaagitsoq ikiorsinga. Ilaatigut nammineq pigisinnaasarpaat taamatut utaqqiinnartutut pissusilersorneq aamma paarlattuanik pisortat sullissinermikkut utaqqiinnartunngortissinnaasarpaat ilaatigut. Taakkua soorunami qanoq oqassuugut kaammattortariaqarput akisussaaffik nammineq inuunerminnut akisussaaffigimmassuk, ila taanna puujunngilluinnarlugu. Illuatungaatigut aamma inuppassuaqarpoq utaqqiinnarnatik nammineq ujartuillutik pisunik. Soorlu immaqa namminermisut nalaataqarsimasunik ujarleriarlutik, ujartueriarlutik, ataatsimoorlutik, peqatigiillutik aniguiniartartunik. Isumaqarpunga pisortat sullissinerat qiviarneqartariaqartoq, taavalu aamma inuit akornanni taanna ujartuineq ajunngilaq ingerlaniarli. Illuatungaatigulli puigorneqartariaqanngitsoq unaasoraara taavalu aamma ukiuni makkunani immaqa ersinngitsorujussuanngorsimasoq oqallinnermi. Inuuneq aamma nuannersorpassuarnik imaqarmat. Oqimaaqatigiikkunnaartutut issimavoq oqallinneq soorlulu sooq ajornartorsiutaannaavinnik nalaataqartuartugut. Soorlu inuiaqatigiit nukillaaraluttuinnalersut. Soorlu inuiaat nukissaaleqisorujussuit. Taamaanngilaq, ila paarlattuanik aamma pisoqartuaannarpoq. Inuppassuit nukissaqarput, piumassuseqarput, ulluinnarni imminut napatinnissamut, inuiaqatigiit ineriartortinnissaannut peqataarusuttunik. Oqimaaqatigiinnerulertariaqarpoq oqallinneq. Aamma inuunerup nuannersortai saqqumilaarnerutittariaqalerpagut. Qanittumi ulluni pingasuni suiaassuseq NAKUUSERNEQ pillugu isumasioqatigiissitsisoqarmat oqallinnerup ilaanni tikipparput taannarpiaq aamma soqutiginartorujussuugami. Apeqqutigineqarami inuuneq nuannersoq sooruna oqallisiginngitsigigipput taamak. Ila apeqqut taanna eqqarsalersitsisorujussuugami aamma uanni. Aamma isumaqarpunga pissutsit oqimaaqatigiinnerusumik eqqartorutigit tamatsinnut peqqinnarnerusoq. Uanga akuersaartarpakka ajornartorsiutinik eqqartuerusuttoqartillugu aamma nuannaarutigisarpara. Isumaqarama alloriaqqinnissamut taanna tikeqqaartariaqarami. Illuatungaatigullu aamma ujartugaa inuuneq nuannersoq oqallisiginerusariaqarnera aamma isumaqataaffigeqaara. Eqqarsarnartorujussuuvoq sooq allaat ajukkuusaassuugut ullorissaarlutalu sooq oqarneq ajorpugut aperineqaraangat ajunngii. Allaat ajorami soorlu naap nualaarpunga, imaalaarpunga, imaalaarpunga. Soorlu nuannaartunarnerulersutullu sooq ilersimasoq inuuneq oqimaattoq. Taamaattumik isumaqarpunga taassuma taamatut apeqqutilliisup eqqarsaatissiissutaa ingerlateqqilaarusullugit aamma maani. Når du hele tiden hører om, hvor dårligt et samfund du lever i. Inuiaqatigiit qanoq ajortigisumik ingerlasut naqitatigut TV-milu nutaarsiassatigut tusartuartarukkit nammineq iliuuseqarnissaralugit pilerinarunnaartarpoq ajortut pisartut tusaajuartillugit. Toqutsisoqaqqissimasoq marssi qaammataa imaaliinnartoq imminortut ima amerlatigilereersut, tassa tamakku tusarliunneqartuartillugit ingerlariaqqinnissaq soqutiginarunnaartarpoq. Ajornartorsiutilli nipangiutiinnassanngilagut, pingaaruteqaqaarli ingerlalluartut aamma tusarliunnissaat. Inuusuttorpassuit ilinniagaqartut, timersortartut angussarissaartut, kulturikkut pisut iluatsittut, taava oqimaaqatigiittumik inuiaqatigiinni pisut paasisaqarfigissavagut. Aamma Kalaallit Nunaata qallunaat nunaannut assersuunneqartuartarnera eqqortuunngilluinnarpoq. Isumaqarluinnarpunga Kalaallit Nunaata pinngoriartornermini ullumikkut aqqusaangai allarluinnaasut. Isumaqarpungalu eqqortuliornerunngilluinnartoq Qallunaat Nunaannut assersuunneqartuartarnera. Qallunaat Nunaat pisoorujussuuvoq, ukiorpassuarnilu namminersortuusimalluni misilittagarpassuaqarput suli Kalaallit Nunaata aqqusaarsimanngisaanik. Assersuunneqartuarnissaa sissuertariaqarpoq. Kikkunnut-una assersuunniartugut, assersuunneqassagaanni inuiaqatigiinnut aningaasarsiornikkut ineriartornikkullu assipaluisanut assersuunneqartariaqarpoq. Kalaallit Nunaat inuiaqatigiinnut ineriartortunut allanut assersuutissagaanni ersippoq kalaallit siuarsimanerujussuusut, naak namminersornerulernermiit piffissaq taama sivikitsigisoq ingerlasimagaluartoq. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq peqatigiinnerup sapanginnaveersaarnissaa. Ila massakkut soorlu inuit ataasiakkaat sullinneqarkajuttarput. Aamma taanna pissusissamisoorpoq, kisianni taannaannaassanngilaq. Inuit peqatigiissillugit, ikioqatigiissillugit ingerlasariaqarpugut. Aatsaat taamaaliornikkut nuki anginerusoq ila siumut ingerlanissamut atorfissaqartoq pilersissinnaagatsigit. Inuit ataasiakkaat kisimik sullinneqaleraangamik, taava ataasiakkaat aamma isumaqalertarput aa uangaana kisima ajornartorsiuteqartunga. Kiserliorneq, eqqunngitsumik pissusilersortut allaat imminut isigilersartut inuit amerlasoorparujussuusarput. Taamaattumik peqatigiinneq uanga isumaqarpunga nukittorsartariaqartoq aamma uagut kalaallit, qanoq oqassuunga, pingaartitatsinnut taavalu inooriaatsitsinnut qaninneerarsuuvoq. Maannamut aaqqissuussisimaneq, soorlu suliffeqarfiit aammalu katsorsaasarfiit, peqqinnissaqarfik isumaginnittoqarfik eqqarsaatigissagutsigu nutarsartariaqarpoq. Allaat oqarusuppunga atorunnaarseriarlugit naqqaninngaanniit qanoq uagutsinnut naleqqunnerusumik pilersitsisariaqalerpugut. Allaat inuit avissaartuuppallaaleqaagut. Ataasiakkaanut sullissineq aalluppallaarneqarnera pissutigalugu. Uanga taanna aarlerinarnerusutut isumaqarfigaara. Hvis vi taler om livskriser, jeg tror, det er meget vigtigt, at man har den Inuit ajornartorsioraangasa takusartagarput unaavoq. Siornatigut aaqqiiniarluni periuserisarsimasat atorunnaartut, ilaquttat isumalluutaajunnaartut, taava tassa allatigut ikiortissarsiortoqalersarpoq. Katsorsaariaatsinut allatut ittunut ussassaarisut saaffiginiarneqalersarput, naak immaqa iluaqusiisinnaanngikkaluartut. Nakorsaasiortut aamma taamatut. Imaanngilaq nakorsaagama taama oqartunga. Ajornartorsiutit nakorsaatit atorlugit aaqqinneqarsinnaanngillat. Aamma katsorsaassartorpassuit ussassaarisartut ajornartorsiutitut isigaakka. Healerisartut, clairvoyance, assatik atorlugit aaqqiiniarlutik neriorsuisartut. Isumaqarpunga tamakku nakkutigineqartariaqalersut, suliaasa pitsaassusaat, kikkullu taamaaliuisartuunersut paasiniartariaqarput nalilersorneqarlutillu. Suna ilinniagaraat, saniatigut ingerlatat ingammik Nuummi ingatsikkaluttuinnarput, erngummatigaakkalu. Imatut eqqarsaartaaseqaraanni, inuunerup ingerlanerani ajornartorsiutit ilaalluinnarput, inuuneq oqitsorsiorfiinnaanngilaq, inuit tamarluinnarmik inuunermik ingerlanerani ajornartorsiutinik aqqusaagaqartussaapput. Qanigisat toqunerat, avinnerit, ajornartorsiungaarnerit inuunermut ilaalluinnarnerat paasissallugu pingaarluinnarpoq. Eqqaagutsigit maannakkorpiaq pisut, aalisakkanik suliffissuarni inuppassuit nalorninartorsiorlutik sulipput, aningaasarsiorfimminni ulorianartorsiorput. Tassuuna isumaqarpunga politikerit akisussaassusermik tigusisussaasut. Sulisartorli nammineq imminut piareersarsinnaavoq. Taamaattorli inuiaqatigiit suliassaraat inuup aningaasarsiorfeeruttup ajornartoorfiani ikiuutissallutik. Isumaqarpunga inummut ajornartorsiuteqartoq. Ajoqertorujussuussasoq aningaasarsiorfigisap pigiinnarnissaa ulorianartorsiortinneqarpat aalisakkerivik matussappat naammagittaannarnissaq ajornassaqaaq. Taamaattumik pingaarpoq inuit aningaasarsiorfeqaannarnissaat politikkikkut sulissutigissallugu. Nalunngikkaluarpara inuiaqatigiinni aningaasat killeqartut. Tulleriiaarinissarlu oqallisigineqarsinnaavoq. Qanittumi tusarpara meeqqat 150 inissinneqarfissaarutut. Ilutigitillugu aningaasarpassuarnik nalillit tulleriiaaginnavillugit sanaartortiterneqarput. Naluttarfik Nuummiittussaq uanga pisariaqartinnginneruara meeqqat angerlarsimaffinni toqqissisimanngitsuniittut sumiiffissaannut aningaasat atorusunnerullugit, tassa tulleriiaarineq tassaniippoq. Uanga oqartussaagaluaruma aningaasat inuit iluaqutissaannut atussagaluarpakka suliffissanik nutaanik pilersitsinermut. Toqqissisimannginneq ajornartorsiortitsilersarpoq. Toqqissisimanngitsorpassuupput suliffitik annaasinnaagamikkit. Aningaasat killeqaraluaqisut takusinnaavaat millionerpassuit naluttarfimmut Universitetsparkimullu atorneqartut. Inuiaqatigiinniuna suut pingaartinneqarniartut, inuk imaluunniit pilersaarusiat akisuut. For eksempel svømmehallen, og man snakker om Universitetsparken. Jeg ved ikke, hvor mange millioner det også man regner at skulle bruge på det. Så det er også et politisk spørgsmål. Hvad er det, vi prioriterer i dette samfund? Mennesket eller projekter? Malunnartarpoq inuit saaffiginnikkaangamik ikiortissarsiorlutik ilaquttaminnut, ikinngutiminnut saaffiginnissimagaluarlutik immaqa ikioqatigiissinnaaneq killeqarmat allanik ikiortissarsiortartut. Qanga ilaqutariit ilutsinni sorpassuit naammassiniartarsimavagut ikioqatigiinnikkut. Massakkut inuiaqatigiit ineriartorneranni ilaqutariit aamma avissaaraluttuinnarsimavugut. Ila ilinniariartussagutta kisianni illoqarfik inunngorfik qimallugu. Imaappoq aanaa aataa meeqqatta ajakkuit atsakkuit aamma qimallugit. Taamaalilluni tassani ikioqatigiissinnaanermut periarfissaq ajalusooqqajaavoq. Taamaattumik ilaqutariittut iluanni naammassineqartartut allamik naammassineqartariaqalersimapput. Taava tassani peqatissarsiorneq allatut ittoq ujartortariaqalersimavarput. Aamma taanna ingerlavoq, aamma isumaqarpunga ilaqutariiginnaat isumalluutigiunnaarlugit nunaqqatigiinnik isumalluuteqarsinnaaneq imminut ajunngitsoq. Taamaattumik inoqatinik tulaavissarsiorneq oqaloqateqarnikkut nukittoriartuaarneq taanna upperisorujussuuara uanga. Peqatigiinneq nukittuunngortitsisarpoq, taanna amerlasuutigut uppernarsisarparput. Aamma nukiit tassaniittut iluatigisariaqarparput. Asii, suliffeqarfiit pillugit aamma eqqarsaasersorsimavutit. Suunuku eqqarsaasersorfigisimagit? Tassa akunnerpassuit atortarpagut tamatta suliffimmi. Aamma malugisinnaasarparput suleqatigut nikallungagaangata ajornartorsiuteqaraangata, kisianni ammasumik eqqartornaveersaartutut ittarparput. Taamaattumik isumaliortunga ajornartorsiut taakkua ilaqutariinni atuuttut, aamma inuiaqatigiinnitsinni sitseruttutut ittut, pitsaasumik anigorniassagutsigit, taava suliffeqarfinni ataasiakkaani aamma eqqartorneqartariaqartoq tassaasoraara suleqatigiittut uagut taakkuulluta qanoq ililluta immitsinnut isumagilluarsinnaavugut, qanoq ililluta immitsinnut paarilluarsinnaavugut. Aatsaat akunnitsinni ammasumik tamakkuninnga aamma eqqartuilerutta. Taava akisussaaqatigiittutut misigisimaneq aamma siuarsarsinnaagatsigu. Isumaqarpunga taanna aamma pingaaruteqartorujussuusoq. Tamatta immitsinnut susassaqatigiilluta inuunermik ingerlatsinissarput taanna pingaaruteqarsoraara. Assersuut taasaqalaarsinnaava? Tassa immitsinnut innimigisorujussuanngortarpugut, assersuutigilaara tassagu suliartorpunga. Taava suleqatiga immaqa ullut pingasut sulinngitsoorsinnarluni ullut sisamassaanni takkuppoq. tilluusarujussuarsimalluni. Taava tassani pasitsaassaqarsinnaavunga immaqa ajornartorsiuteqartoq immaqa persuttagaasimasoq kisianni toqqaannartumik immaqa aperinissaa tunuarsimaarfigalugu. Taamaalillunga immaqa ersersinngitsoorpara maaniippunga, maaniippugut suleqatitit, ikorfartuerusuppugut, tapersersuerusuppugut. Taava tassani eqqartuinngitsoornerup nassatarisaanik immaqa suleqatigiinneq immaqa pitsaajunnaarpoq, immitsinnut ungasillivugut taava. Ila. Tassani takunninngitsuusaarnersuaq taanna miserratiginninnertut allaat isikkoqarsinnaasut kulturinngortarami suliffeqarfinni. Taamaattumik suliffeqarfiit isumaqarpunga aamma oqallittariaqalersut sulisitsisullu aamma peqataanerulertariaqartut sulisumik pitsaasumik inuuneqarnissaannut aamma aqqutissiuusseqataallutik. Akisussaaqatigiinneq tassaniissoraara.